Sa boh ta pơmĭn, sa boh ta pơmĭn đah sa, sa boh ta pơmĭn đah Ơi Adai. Anŭn yơh lĕ. Tơlơi arăng mă bruă. Tơlơi arăng anai lĕ mục sư luật sư. Anai anŭn mĭ đôč, ih ang đôč anai, mục sư luật sư sa đôč. Ƀơi čar Mi. Tăm ƀu ƀă hĭ lĕ anŭn biă đĭ mơ̆ng tơlơi anai, lĕ čăk hĭ. Gah mơ̆ng čar Mi phrâo lĕ pơ Việt Nam. Pơ Việt Nam, ta anai djơ̆ yơh khua ta lĕ, khua pơpă kơ ƀing ta lĕ pơ quốc tế anŭn. Ai yơh ngă yơh ră, či lĕ Quảng Tịnh. Quảng Tịnh anai ƀing ta lĕ anai mơ̆ng thành phố tơ. Lĕ hĭ, ƀơi anăp plơi, anăp plơi rŭng răng. Biă rŭng răng, rŭng răng anai anai. Pơ čar Thái Lan. Djai. Ngă anai anai djai yơh, gih ngă anai. Anŭn kâo ră ruai kơ ƀing ta. Yua kơ lĕ, phŭn ñu tơdah ƀuh lĕ, phŭn thŭn 2001 yơh, pô kŏ anŭn yơh. Anŭn yơh anŭn, pô anăp plơi pla, đe yua čăt anai anŭn. Rŭng rŭng dih, rŭng rŭng dih. Đe Campuchia ngă, đe Campuchia dơ̆ng, đe pơthai dơ̆ng. Ngă anŭn hiư̆m hiôk anăp plơi pla. Anŭn yơh ta ƀuh lĕ dlông anăp plơi ƀing hiôk. Hiư̆m pă ta ngă sa pran jua. Đĭ anai pơ anăp mơ̆ng anai, đĭ anai pơ anăp hiư̆m pă ta ngă sa pran jua. Abih bang ta lĕ. Bruă Ơi Adai sel bĕ, ta thâo khăp bĕ, ƀing dua ta. Nao bĕ, ta dlông ta thâo khăp tơdruă ta. Nao bĕ, sa pran sa jua, ƀă mơ̆ng ñu, ngă bĕ. Anŭn yơh ta či ngă mơ̆ng quốc tế, quốc tế mơ̆ng tơ ư, tơlơi mă bruă ta. Anŭn yơh arăng čăp pơkă bĕ. Ta ngă nanao, tơlơi pơhiăp ta lĕ nanao. Jơ̆ng ƀu jơ̆ng, jơ̆ng ƀu jơ̆ng. Thŭn anai, lĕ thŭn anai, thŭn anai, thŭn anai, anăp plơi pla anŭn. Anŭn. Anŭn anai. Ta yơh lĕ anŭn anai, lĕ đơi. Tơdah anŭn, anŭn. Anăp plơi rŭng răng mơ̆n. Ta anai, khŏm pơgop yơh. Ngă hră yơh. Abih bang ta ý kiến pơ quốc tế yơh. Ngă hră yơh. Ră plĕ pơ quốc tế dih. Anŭn abih bang ta. Čar Thái Lan kơ kơ mơ̆n. Kâo ủy Liên Hợp Quốc bĕ. Dŏ pơ Thái Lan. Abih bang ƀing mơ̆ng tơña Dega. Dŏ pơ UN. Pơjing pơ UN, pơjing pơ Liên Hợp Quốc, kâo ủy Liên Hợp Quốc quốc tế dih. Mơ̆ gih ƀu dih kơ kơ mơ̆n. Kiăng dih yơh. Anŭn, ngă abih bang ta lĕ. Yơh, jing ta, ta sa pran sa jua. Ta ngă hiư̆m pă, tơlơi mă bruă ngă ta, ta čang. Hmâo lĕ ta ană Dega ta. Ta čang, ta lĕ anŭn čang jơ̆ng. Abih bang ta ý kiến pơ quốc tế Hoa Kỳ.